Hello, hello. Alai. Tuni June kha 22 maw. Ina i quarter beina, quarter lesson 13na tuni a kikum ding hi ngeungau zen. Topan quarter khat tawntung hong makaih zel, kal 10 le kal 3 sung hong makaih zel, tuni a tawpna tung zel. Israel-te makaih banga hong makaih ngiat, kal khat khit kal khat hong ompih, hong gualzawhpih i biak Pasian minthang ta hen. Amen. In, tua khit tak ciangin ah mai quarter ding pen i lesson bup ding Korintu masa le Korintu nihna mai ka quarter a sin ding hi hang. In, tuni pi tu quarter i sin Khazih sungah khantohna, Pasian tawh kizopna, khantohna tuate i neih khit takteh Korin masa le Korin nihna a sinto ding. Ina Topa na, mai nipi quarter thak a zong i vekpi in hong kimu kiksak ta hen. In tuni na i kam ngah a dingin John masa lian 3 a neu 2. John masa lian 3 a neu 2 hi in ken thum tawh hong sim vet ning. A kitel tuam thei tam cih ka lungsim sungah ka ngaihsutna in. Ka lawm itte aw, eite pianzia ding taktak a telin hong kilat nai loh hangin, tu-in Pasian tate i hi hi. Ngeungau zen mate. In vantung bel tung nai lo. I taktak dinmun bel tung nai lo, a yang hi khin hi hang ei guai. Hi ding hi lo, hi khin hi hang ei. Ka lawm itte aw, eite pianzia ding taktak a telin hong kilat nai loh hangin, tu-in Pasian tate i hi hi. Ahi zongin Khrist hong kilat ciangin ama pianzia ahi bang tektekin mu ding i hih manin amah i bat nading thu teltakin i thei hi. Thumna ah, Khrist a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lamen peuhmah in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi, ci ngeu ei guai. In tuni-in ah i leitung nuntakna i et takteh hoih nading sangin siat nading manawh zaw a, i gam kumpite i paiziate i et tak ciangin Pasian zia le tong tawh kigamla semsem hi. Pasian, Pasian, Khristian ka hi ci napi-in Pasian zia le tong tawh kituak nawn lo, siatna lam hong paipihpih ta uh hi. Tua ahih manin tu laitakin i ngaihsut dingin, a leitung bangtan om ding hiam i cih sangin i lesson atnu i thugen hoih ka sak mahmah bang hiam? I leitung bangtan om lai ding hiam cih i kipatauh sangin tu laitak bangci gamtat ka hi hiam? Pasian tawh ka kizopna bangci ahi hiam cih i lungkham ding hi zaw ta hi. A leitung paizia bel a siat le sia mai ta, kipuah zo ding hi nawn lo. Zong ei puah theih zong hi kei. Ei mimal mahmah i nuntakna bangci ahi hiam cih kingaihsut hun ta hi ci hi. In Mate lian 24 a neu 13 sungah bang na ci hiam cih leh a tawp dong a thuak keikai zote in gualzawhna ngah ding, gupna ngah ding hi ci na gen hi, hotkhiatna ngah ding hi ci na gen hi. In leitung paizia dawimangpa ze-etnate, Job ah bangin ze-etna a piak bangin mikim khempeuh tungah dawimangpa nong pia ta a, tua lai-ah a tawp dong thuman taka cih taktaka i om zawh nak leh hotkhiatna ngah ding hi hang ci-in ah na gen hi. In i leitung paiziate i lungngaih kawm in ah tuni in ah i lesson sungah eite pen tun Pasian tawh i kizopna a khan bek tham lo in ah koi dong kizom to ding hiam cih leh vantung a tawntung, into eternity, a tawntung sungah Topa nong lutpih ding ahih zia tuni in ah i sin to ding a, in siate khat khit khat in ah, tuni i nuntak dan cihte ahi zongin Topa tawh maitang kimu a, a tawpna i kimuh nading ahi zongin Topa in mopi banga eite hong pi dinga cihte ahi zongin khat khit khat i siaten hong hilh to ngiatngiat ding hi. In tu laitakin ah lesson hong za nuam taka gilkial kha an gilkial taka mataw in, i lesson hong en bangzah om hiam cih khat a den ciangin ah siaten hong meisetna khat hong nei in cin, tu-in ah ken hih i hun sung khempeuh ah Kha Siangtho makaihna, ompihna, vangliatna tawh makaihna siate khempeuh a ding ahi zongin, a za ngai khempeuh a dingin a tomno khat thungetna hong nei ning maw. Kong biak Pa Pasian, tu laitakin Topa nangma na a sem hi ung. Vantung gamah sisan tawh nawh, sisan bua a na vaihawm ahi hotkhiatna ah mi tampi hong tun theih nadingin ko zong Topa ma a panga kinei hi ung. Aw, ko le ko hong pangsak ken Topa, na Kha Siangtho tawh hong pangsak inla, na Kha Siangtho in ka muk ka kam uh sathau nilh inla, vangliatna hong piaksak in. A za ngaite a dingin Topa nangmah tawh ki-itna hong sak semsem in. Ka hun uh a pat a laizang a tawp dong hoih takin Topa bangmah buaina om lo in hong zawhpih ngiat in. Siate khempeuh ahi zong a za ngai khempeuh tungah nangma vangliatna Kha Siangtho lawnna mi kimin ka ngah kim ciat nadingun Jesu Khrist min suang in ah ka hun ka vaitang ka pumpi ngaihsutna khempeuh kong ap uh hi, vanam kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ai le, tu laitakin mi bangzah pha, kuateng an kuang um khawm hiam cih khat en pak ni maw. Ai le, tuni-in ah hi takah kei kong kihel loh sawt in ah kong kihel theih man nakpi tak lungdam ing. In tu laitakin ah hong etsak pen 34 bang pha in ah, tuate sung panin ah comment hong piate tomno khat simsuk pak ni. A khatna Teuteu Naulak maw. Hello siapi teng, cidam ah i kimuh theih Topa tungah lungdam mahmah hang ei ci-in ah hong gen hi, lungdam hi. Lian Kok in amen hong cihsak in ah, tua khit ciangin ah Man Neu HL mate, ka theih ngeite hi ngel inteh. Ya, cidam a hun hoih ngah kik thei lungdam hang ei ci-in ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah Esther Dim Neu in ah amen hong ci-in ah, Zam Kun Tong in ah amen ci-in ah, La Pau amen ci-in ah, tua khit teh Man Neu mah in ah like, comment, share, view tawh ma na pang i ngei, ka hih theih pen Topa ading ci hi. Lungdam hang ei guai, na share ziahziah vo, gospel a paipai hi ta hang ei. Noah Sia Ngaih Pau in ah Topa tung lungdam hang ei, pastor teng tawh lesson sin kik thei ci hi. Tua khit ciang Nu Man Eng Man in ah hai ci-in hong ci kiukiau hi. Vekpi tungah lungdam hang. Tu laitakin ah eng share sak pen 18, ka simkhelh kei leh 18 hi. Na share ziahziah lai vo, lungdam ei le, Topa thupha. Hello, hello. Lungdam hang ei guai. Tua i lesson quarter beina hi maw. Tawntung hun sungah cih pen vantung i tun ciang i nuntak dan ding cihna hi. In Sunday ni-a a thulu ah pen Sia Mungpi in ah tuni nungta ci ven. Ngak hun sung, tu laitak, Mangkam in living today, in tu laitak Jesu hong kum ding hi mah e, ahi hang hong kum nai lo in, tua hong kum nai loh laitak a thupiang ding tawmcik a gen hi e, Sunday ni-a maw. Tua ah no zong na na en le uh cin, a thupi mahmah Lai Siangtho mun khat hong pia in ah, Timote nihna lian 3 neu 1 pan 5 ciang khawng hong simsuk leng, Sunday ni-a lesson a vekpi in kihel mai in cin, no zong na en un la maw. A manlang theithei in hong sim ning in. Ni nunung ni ciangin hun haksa hong tung ding hi ci ahi ve, limlim a. Tu laitak bel, tu kan bel ni nunung hi nawn kei in ci ei guai. I Kawlgam buaina, i leitungte etteh. Bang hang hiam cih leh mite in amau le amau bek a ki-it, sum duh a kisial, a kiphasak, mi ko siat hat, nu le pa thu a mang lo, a lungdam thei lo, a siangtho lo, itna nei lo, midangte mawhnate maisak nuam lo, mi a gensia, amau pumpi ki-uk lo cih khawng hih lak bangah thupi ka sak mahmah pen a vekpi in thupi na ven. Amau pumpi ki-uk lo cih khawng kei hong sukham mahmah maw? Mimal kei bang ki-uk zo lo in tua pen i vekpi a i theih ding a gamtat, thuhoih a deih lo, thuciamna a palsat, lungtang khauh a kihisak, Pasian it ding sanga noptatna a it zaw ding uh hi. Pasian mi bangin kibawlin ci zen ai ve. Pasian thu ma kinei ei Seven Day te bang maw? Pasian mi a kibawl in ahi zongin a vangliatna nial. Pasian ka um hi ci-in i ut banga gamta maw? Sabbath ni tan ding hi cih thei, siang lo an nek loh ding hi cih thei, ahi hang ei ut dan a gamta nuam maw? Pasian mi bangin kibawl uh a, ahi zongin a vangliatna a nial mi hi ding hi. Laodikei pawlpi ahi ve tu laitak zong maw? Tua bang lian lum lah lum lo, sa lah vot lah vot lo, sa lah sa lo. Tua bang mite na pel in ci lian ahi ve. Ci phot in hi takah a ngana mi bangin, a gukna simna ni tua ciang. Tua mite midangte in ah va lut khiankhian uh a, a lunggulh tuamtuam zui-in mawhna tawh kidim numei gina lote thuzawh ding uh hi. Tua i Lai Siangtho simna en le hang pen, hun nunung a thupiang dingte hi in, tu lian e, tu laitak lian e. A gen laina ah Topa Jesu i leitungah a om lai a nungzuite kiangah a vaikhakna Mate 24 ah galdona, gal kikapna om ding ci hong pai ma deuh in, a omna guai gen leng tam lua maw? Ngaihsun lecin Jesu hong nai dan maw, nidang sang hong nai zaw dan maw? Nang le kei in i nuntakna dena Timote nihna sungah i sim banga i nuntakna i khel ding hoih na ci na uh a. In gah khatna Topa Jesu in kong kum ma deuh in maw, galdona le galkapna om ding a ci. Tuate a nihna ah kial tung ding hi ci ahi ve. Thumna, gam khat le gam khat, nam khat le nam khat hong kido ding uh hi. Tham lo a hih ciang bel om khin ci uh. A lina hih pen na ngai uh. Mite in hong mudah in hong that ding uh hi. Hih pen hehpihna kong khak ma deuh a thupiang ding hi ei. Thuman thutak a um gupna ngah mi siangthote hong a upna hangun tampi hong si ding hi ei. Tua pen tung nai lian lo maw? Kei ngaihsut danah ka pan gige, ka vil gige hi ei. Ki-itna kiam ding cih bel tung mai ei. Kamsang zuau hong piang ding cih zong, thuman a gen lo khempeuh kamsang zuau gen dingin tuat leng, a kamsang zuau a tuama hong om lian ding nidangin zong om e maw, kamsang ka hi a ci. Ahi hang a thupi mahmah dena i kipatna a kisim mah bangin a tawp donga kipte ci ei. Tua lian pen maw, Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah zong, "Be faithful unto death, then I will give the crown of life," ci pan ahi ve. Midik in a i sih dongin thuak in ci ahi ve. Nang le kei a dingah a haksa mahmah tawh kibang, a lauhuai mahmah tawh kibang, patau kei o maw? Tuate khitte a sawt lo a, hih leitung pen maw, i lametna gam hi loin, i sihna maw, lamet beina hi lo. Tuate thuman thutaka i din kul, i upna bangah i sih ngam kul, sihna pen gualzawhna hi zaw hi, dawimangpa i zawhna hi in maw. Tua manin hih tawh kisai-in galpi masa i le, a genna mihing tampi tak 10,000 val si in ah, tuate Minor War te ah gal kikapna a neuneu te ah tul pan 999 cih khawng mi si nak tam. Ga Topa Jesu gen kholh tangtung ta maw. Tuate Peter masa lian 4 neu 7 ah, no le no na ki-uk zo un, tua pen guai phattuampih ni, ngaihsun ni. Ei le ei i ki-uk ding pen a haksa pen le Topa in hong nget pen hi. Tua khit teh i nuntak tom maw, bang tawh kibang hiam cih leh i kigenkholh kul tuikhu tawh kibang, pakpalh tawh kibang lel hi ci-a Lai Siangtho in a gen mah bangin hih leitung en loin maw, i thuakte dingte thuak ngamin vantung nuntakna ah Jesu tawh kibang dingin nuntak sawm ni aw. Lungdam mahmah ei. Kinuai mahmah ei. In Monday nitak kia ka thulu pen maitang kimu petpet ci mai ing ei. Maitang kimu petpet, kimu ding ci thulu hi. Jesu tawh kimu ding pen hong sawn nawn lo ding hi. Pasian tawh nai takin a kizom dingin Pasian in hong piangsak ngiat hi. Piancil lian 2 neu 7 ah. I piancil a Pasian tawh kizom den dinga Topa in hong piansak hi. Mihing a bawl khit panin ah a kitatsat kizopna a dip kik nading Pasian in sit nei loin hong pia hi. A tam man penpen a tapa nuntakna hong pia, a nengnengte pen gen a vet lo. Johan a lian 3 neu 16 ah na gen hi. Amah in ah i sungah tawntung hong koihsak napi in hong kibawl cin i sungah tawntung hong pia khin hi napi in ci lesson sia nunah a kipat panin a tawp dong Pasian in bang sem hiam cih mihing in kithei zo lo pahpah hi. Thulkik Thuhilhsia a lian 3 a neu 11 ah na gen hi. I kimah om kidona lianpi tawh i kisawhpawi hangin tua kizopna dipkikna ngimna ah Pasian in bangzah taktak hong suplawh cih ngaihsutna in hun kitawmzat mahmah hi. Gal lianpi kisim, Great Controversy kisim ziahziah in ah, yang Topan kei ding bangzah hong suplawh hiam cih pen i ngaihsut hun pen tawm mahmah hi ci. Lei-a gal le sittelnate, haksatnate tawh kibuzialin om i hih manin ah vantung gam mi i hi a, Jesu Honpa hong pai ding ngakin, amah in hih lei pumpi, a minthang pumpi in hong kheksak ding lametna in ah i ten ngaihsun man lo in ah mangngilh kha zelzel hi. Philippi lian 3 neu 20, 21 ah i pianzia ding Topa hong kamkham khin, minthanna pumpi puasak ding i buai mahmah ciangin tua pen kimangngilh kha pah kha zel hi ci hi. Hun bei lamin, hun bei lam manawh in ah i kalsuan a, ni khat ni ciangin nisuahna lamah meivom neu khat hong kilang ding hi cih i thei hi. Khristian te a thei ding uh hi. Tua ni hong nai tektek a eite in ah tua mei tungah mihing tapa bang khat a tuang i mu a, a lu ah kham lukhu khu in a khut ah phiaukawi a tawi hi. Mangmuhna 14 neu 14 ah vantung mi 10,000 tampite tawh Jesu hong kithuah in, Matthai 15 neu 31 ah mi khempeuh in amah a mu ding uh hi. Mangmuhna lian 1 neu 7 ah mit khempeuh in a mu ding hi. Amah hong kumsukin a utna awging kiza ding a, Pasian pengkul tumna in a hong sapna aw zong i za ding hi. Khrih sungah a ihmute han panin hong tho masa ding a, Thesalonika masa lian 4 a neu 16 ah amaute in a sampa aw, a sampa aw thei ding uh hi. John lian 5 neu 28 ah gen hi. Topa aw tua ning sap tak ciang i theih ding pen hi gen khol hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite vankim lai-ah Topa dawn dingin a thokikte tawh hong kilakhawm ding hi. Thesalonika masa lian 4:17 ah. Paul in Philippi lian 2 neu 10 ah bang gen hiam cih leh, mi khempeuh in Jesu Topa hi ci-in pahtawi-in a khukdin ding uh hi, a bok ding uh hi. Hih thu i ngaihsut tak ciang thukhawk mahmah hi. Ni khat ni ciang Jesu i mu takpi ding hi. I lamet bang hong tangtung takpi ding hi ci hi. Ama aw i za ding a, amah in Topa hi ci-in i pulak ding hi. Ama thu simna, ama tungah i thungetna, i puaknate, midangte tawh amah i hopsotnate, le i lunggulh i lamet pa a taktak a maitang a mu ding i hi ta hi. Pasian thuman in a genna hite a kamciamte zong Topa pelh ngei lo a, ama thuman kikhel lo a, kamciamte pelh ngei lo ahih manin Jesu hong pai kik ding cih pen zah la het lo ding hi hang ci-in Mangmuhna 22 a neu 6 ah hong gen hi. Mitphiat kalin pengkul hong kitum ciangin mittang khempeuh in Jesu mu ding uh hi. Amah i ngak kenkona i omna pen hong mawk bei lo ding a, Topa in hong tamasak het lo ding hi. Tatsat loin i thungetnate amah tawh kizop ding hun thupi sa-in ultungsakin i lak tantannate, ama ding hangsan takin ama thu i genkhiatsaknate le ama hangin i thuakna i gentheihna khempeuh ama maitang i muh ciangin a bei ding hi, ci hi. Tua ciang Topa in a khitui khempeuh hong siaksak ding hi. Mangmuhna 22:14 ah. Tua ni a tun ciangin tuni a thu a za khempeuh ten Topa maitang mu ding king ciat ni ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua teng ci ni. Khai le lungdam hang ei guai. Kua tengin comment zong pia hiam, tawmcik en to leuleu ni aw. In siapa hong gente kician mahmah ei, lungdam hang ei. Hiah, a min dan a hong simsuk ziauziau ning in ah, Nang Sawm Khup in amen ci, San Nu in a zingpha hun nuam ngah thei zel, lungdam hang ei siapi teng ci. Diah Go Cing in ah lungdam zel ei siate, Topa thupha, Topa thu nungta za kik zel ci-in ah, a Vung Sen Nu Suantak in ah lungdam ei siate, Topa thupha. In Pau Bawi Ngaihte in hong lap lai i ngei maw ci, hong lap lai mah ci. In Daisy Huai Suantak in ah naupangte tawh hong ngai leuleu ngei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, naupang teng kaikhawm a nong ngaihkhop ko zong lungdam ung ei. In Lian Neu Pa in ah hi lua zen ei sia ci-in ah, Billy Mang in ah Topa thupha na ngah, na ngai zelzel ing. Topa thupha na ngai zelzel ing ci hi. Tua ciangin ah, Zamuan Pa in ah zaknop le thupi mahmah ei ci hi. Tua khit teh, Vung Sen Nu Suantak in ah Sia Mung Tawng le Siapa Khai zong kong muh loh sawt ei, kong muh kik uh lungdam ung ei ci, ko zong lungdam ung ei. Kim Tom Ging in ah, amen, zingpha siate, no a ding zingpha mate. Tua khit ciang SK Thang Hau Kip in ah, amen. In ah Gin Lun ah siate Topan thupha hong pia ta hen ci-in ah, JK Mangno SB in ah, amen, tha ngah mahmah ing ei siate, na share ing ei ci. Tua teng mu pak ing ei, lungdam. In tu laitakin ah hong etsak pen 54 bang pha maw. 54 sung panin ah, tampi tak mah in hong share sak khin. Lungdam ei, hong share sak lai vo le. Khai le, tu-in ah a zom in ah kei hun i leuleu in tuni i kikup ding thulu pen Tuesday ni thulu in ah mo cih tawh kisai hi lai zang ei. In ah pawlkhat ten zong na sim khin uh cin ah kikum khawm leng. Mihing khat i nuntakna sungah pawi thupi thum bang kinei thei hi ci maw. In a masa pen i birthday, in i piankhiatna tua ni birthday bawl. Tua khit ciangin ah i mopawi. In tua khit ciangin ah a tawpna pen ah i sih tak ciangin mate, tua mopawi cih tua teng thum kibawl thei, tuate sung panin ah ei nuam i sak penpen khat pen mopawi hi zen hi. In tua mopawi tawh kisai pen Lai Siangtho zong na gen hi. Mopawi hong tun tak ciangin ah bangzah takin kilawp hiam? Tangvalte, nungakte, Mopawi ding na kiginna un ah kha bangzah hun zang na hi uam, ni bangzah hun zang na hi uam, in zan bangzah ihmu thei lo na hi uam mate. Lawp citak kilawp in ah tua ni ciangin ah, numeite bang hi leh pen a hoih pen a kizem hi zen e ve. A iplahhuai penpen, a hoih penpen, tua ni a kizem in ah, a nuntak sung tawntung a dingin ah mate, in mopawi pen thupisak in ah, kizep theih zah kizem in ah hunte zang hi hang. Hiah Mangmuhna a lian 21, a neu 9-na panin 11-na sungah tua takah en leng, tuate bang thu om hiam cih leh, hong pai in, tuuno zi ahi a kipi mo kong lak ding hi ci-in ah mangmupa kiangah a kigenna thu mu thei hang. Tua khit teh, tua khit ciangin ah amah pen a lian mahmah mualsang khat tungah Kha Siangtho in na paipih in ah Pasian omna vantung panin a hong kumsuk a lian a siangtho Jerusalem khuapi, tua pen na kilak hi. Tua khuapi pen Pasian vang tawh tang ci zen hi. Den ciangin ah a kicing zaw in en lai ding hi hang. Tua khit teh a manpha mahmah jasper suang manpha, leitungah suang manpha nam tampi tak om in, kei ka muhkhakte suang manpha a manphate ahi tuan lo in, hiah sai a kizuakte nangawn zong pen te delhdelh in ah, maw taw, in hoih sitset mahmah i muh tak ciang i lungkim ngeungeu hi ve. In tuan hiah jasper suang manpha tang bangin tang hi, limlang suang bangin a te deldel hi ci zen ve aw. In tua pen khuapi a hoihzia den ciang gen lai ni. Tua leh tuni-in ah hiah mo tawh kisai in ah mo i cih pen, in mopawi ni-in ah amau pen den a i gen a hoih pen ang kizem in ah, tua ni pen a nuntak sung tawntung a ni thupi ni le a mel hoih pen ni ci leng zong kikhial lo mai kha ding hi. In tua khit teh tua mopawi ni tak ciangin ah numei le pasalte a kiteng cilte, a kamciam kipian tua ni pen amau a dingin ah nuntakna thak mate in a kalsuanna ni cih zong i lesson hong hilh hi. Tua mah bangin ah, maw taw, Topa hong pai ni tak ciangin ah ei le amah pen tua takah i maitang kimu ngiat a, mate, mopawi ni tak ciang monu pen a mai kikhuh pen a kihon bangin ah, en tua ciang Topa pen, aw ka Topa nang na hi, hih in eite hong hon Topa hi zen a ci-in ah tua takah i Topa taktak pen mu taktak ding hi hang. Paul a genna, tu laitak pen en hoih takah mu ciat nai lo. Ahi hangin a Topa hong pai amah ahi banga eite in mu thei ding cih thu na gen hi. Tua mah bangin ah a kamciam, i Topan eite ading kamciam hoih mahmah hong pian tua pen John a lian 14 a neu 1 pan 3-na sung sim la, note lungmang kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un ci ve. Khatvei ciang na lunghimawh ngei hiam? Pasian gen, lungmang kei un. Pasian um un, kei zong hong um un. Ka Pa inn sung omna tampi tak om hi ci. Tuate om lo le kong gen khin zo ding hi. Pai in ah om nading ka bawl ding, tua ciangin ah a la ding kong pai kik ding hi, hi zen ahi ve. In tua kamciam pen tuni-in Topan eite hong pia, tua hun ciang ei pen i Topa tawh i kimuh ni ding tua ni a ngakte i hi hi. Tua hi in ah Topa, midikte, hiah Ellen White bangci gen hiam cih leh, Kidona Lianpi laimai 675-na sungah midikte thaman peuhmah pen mihing kamin gen ding kicing lo hi. A mukhate bekin thei ding uh hi. Ciangtan om mihing lel lungsim in Pasian paradise ngaihsun zo lo hi. Pasian in eite ading hong bawlsak mun pen a hoih zia i kamte in cin zo lo hi. In i kamte in cin zo lo, i kamte tawh kicing zo lo hi a ci ahi hi. Bangzah takin hoih ding hiam? Tua tawh kisai in ah, mangmupa kiangah na kilak khin hi. Mopawi bawlnate na kilak khin hi. In hiah bangci lai, tua manin ah vantungah om thute ngaihsut in nei un ci-in ah Paul in laigelhnate eite hong hanthawn hi. Leitunga thute le pen ngaihsun lo ding, vantung thute ngaihsun, bangzah taka hoih, bangzah ta lawphuai, i Topa hong pai tak ciangin ah eite hong lakto ciangin, mopi bangin a hong pi tak ciangin ah bangzah takin lawphuai hiam? Tua ahih ciangin Mangmuhna 21 a neu 2-na sungah amaute in khuapi siangtho Jerusalem ci ve, vantung Pasian kiang pan hong paisuk a, a pasal adingin a kithawi linlian monu bang ci-in ah na gelh hi. Tua a hoihzia pen hiah Mangmuhna a lian 21 khatna sungah simsuk leng tampi tak na om in ah, a vekin gen nawn kei ni, a tom nawn nawn gen ni in ah. In a kulh zong lian in a sang mahmah hi ci. A muanhuai zia mate. Kulhpite pen kongpi 12te om cih khawng, tua kongpite vantung mi 12 ten cing in a om cih khawng. Tua khit ciangin ah vantung in, tua ciang tawh tehtak ciangin ah bangci a tai 1500 phak a dung a vai a sanna cihte khawng kikim hi cih khawng na kigelh hi. Tua khit banah dena i gen suang manpha, leitungah suang manpha khat i ngah nading hamsa mahmah ahi hanga, tua takah tua khuapi a kizepna suang manpha bangzah kizang hiam? In nam sawm le nam nihte na om hi. In dena jasper cihte, sapphire cihte, emerald cihte a kipan suang manpha nam sawm le nam nihte tawh na kizang. Tua khit ciangin ah tua takah a hoihzia pen bang om lai hiam cih leh, vanglianpa Topa Pasian le Tuuno in ah tua khuapi biakinnpi hi. Tua Pasian vang in ah tua khuapi tan in ah, Tuuno in ah tua khuapi meivak ahih man nitang ahi zong khatang a cihte kisam lo hi. Hotkhiatna ngah minamte in tua khuapite vangtang sungah vak hialhial uh hi. Leitung kumpite in amaute minthanna le a ngah uh pahtawihnate tua khuapi a paipih ding uh hi ci lai ve. Tua khit ciangin tua khuapi kongpite sun lai in ah kikhak cih om mang, om lo in ah kihong tan den. Tua ciangin ah zan khuamial cihte zong om lo ci hi. A tawpna bangci gen hiam cih leh, Kilakna a lian 21 neu 27na sungah Tuuno nuntakna laibupi sungah a kigelh mite bek tua takah lut thei ding hi ci hi. Ute naute, tua ni ngaklah huai zen si. I Topan eite ngak ngiungeu hi va aw. Tua ni tak ciangin ah eite in i Topa tawh ankuang um khawm ding hi hang. Tua pen Tuuno mopihna pawi an kici hi. Tuni in ah tua mun santak a tung thei ciat dingin ah Topan eite khat ciat hong puahpha in lametna tawh nungta khat ciat hong hisak ta hen. Lungdam hi. Wednesday ni Tuuno Jesu nungzuihna ci-in ah thulu nei hang ei. A tawntungin ah na lunggulh bang hiam cih hong kidong ngei hiam? Ahih kei leh nang na dong ngei hiam? Gentehna bangin ah naupang khat kiangah bang lunggulh na hiam ci-in ah dong lecin, kimawlna tuamtuam, ahih kei leh kimawlna hoih, kimawlna nuam khawng hong ci kha ding hi, ci hi ve. Tua ahih kei leh lah leitung dangah mun tuamtuamah khualzin kawikawi hawh kawikawi nuam ing ci-in hong dawng zong om kha ding hi ci. Khangnote khat kiangah va dong lecin, sangkah zong nuam nawn kei, laisim zong cimtak ta ing, hong ci kha thei ding hi. Tua ahih kei leh ka lawm ka gualte tawh vakvak dingin nuamsa lel ding ci-in ah hong dawng zong om kha thei maitak hi ci hi. Khangham khat pen va dong lecin, leitungah gimna dahna tawh kidim ahih manin ah gimna dahna a om nawn lohna mun, mun nuam, mun nuam ing ci zongin ah, ahih kei leh hong nusia it le ngaih nu le pate, amaute tawh kimu nuam ing ci-in ah, amaute i kum tawh kizui-in ah hong dawnna khat le khat hong kibang lo toto ding hi ci hi. Tulaitak bang hi leh bawhlung sui ukte kiangah dong hi leng, World Cup en phiuphiau ding maw, ahih kei leh Sabbath School lesson ngai zaw ding cih pen i dawn nading hong hi pah kha ding hi. Hih lai munah i kum tawh kizui-in ah i dawnna a kibat loh mah bangin ah, i kha nuntakna ah zong hong kidong leh i dawnna tungtawnin ah i kha nuntakna hong na kitehto leuleu hi ci zong hong hilh hi. Isaiah 25:8, Mangmuhna 7:17, Mangmuhna 2:1, a neu 4 te hong pia in ah, a tungate pen i lunggulh hi, thupha dan khatin i ngaihsun hi mate. Ahi zongin vantungah thupha khempeuh lak panin ah ci hi maw, thupha i cihte pen Jesu maitang mu-in ah singlamteh tungah ama hong hotkhiatna lungdam i kohna pen vantung a dingin ah thupha lian pen hi, ci-in ah hong na gen hi. Tuuno Jesu in ah nuntak tawntungna tui gei-ah hong paipih ding a, vantung a tung hi ta maw. Tua lai munah dahna khituite hong nualsak ding hi. Thupha lian penpen i cih Jesu tawh kikholhna. Jesu hangin ah a tawntungah a si ding kimlai suahtakna i ngah theih manin amah kibia in ah kiphat tawntung ni hi. A tungah i lunggulhnate le tua kamciamte koi i tel ding hiam? A kigo tuuno vangliatna, hauhna, pilna, hatna, pahtawina, minthanna le phatna ngah dingin kilawm hi ci-in ngaihtakin ah tuuno Jesu a nungzuite in ah ngaihtakin ah Topa min phatna la sa ding uh hi. Tua lai munah ei zong i kihel ding hiam? Mangmuhna a lian 5 a neu 12na hong na hilh hi. Tua manin ah Jesu in ah Jesu lo kuamah dang lampi om lo hi. Lamman hong hilh thei zong om lo hi. Tua manin ah hih pen khamuanhuai mahmah in ah lungmuanhuai mahmah ahih manin hamsatna tuamtuam i tuah khak ciangin zong i upnate nusia lo in ah leitung mahmah panin ah zong Jesu nungzui in tua Jesu i nung i zuihna pen vantung dong i tun theih nading lampi ahi hi ci-in ah i lesson in hong hilh hi. Ka gen theih zel thu khat pen bang om hiam cih leh mihingten pen a mawkna ngah a free limlim pen kilunggulh mahmah hi. Mun khatna i deih mahmah khat lah hi si, a mawkna in kihawm hi cih khat thu kiging kei leh, thu khat hong kigen leh koi lai-ah om hiam, a address kingen pah ding hi. Tua a address i cih pen vantung gam hi a, tua a vantung gam i tun nadingin ah a mun a thupit mah bangin ah a lampi kikoici pai hiam cih zong thupi mahmah leuleu hi. A mun thei bek tawh kitung lo in ah tua a mawkna van kihawmna i pai nading a lampi kikoici pai hiam ci-in ah GPS khen pah lian ding hi. Tua i tun nopna, i pai nopna a lampi pen Jesu na hi gige mawk hi. Tua lampi in vantung dong hong lutpih ding lampi hi a, Mangmuhna a lian 7 a neu 17na, ama mite in ama zui-in ama tuute i hih mah bangin ah ama hong paipihna ah vantung ah i zui to ding a, vantung ah hong vakpih ding ah i zui tawntung ding hi, ci hi. Tua khit tak ciangin ah vantung ah Pasian mite nuntak zia dingte khat ci-in ah bang hong hilh hiam cih leh, tuuno Jesu nungzui a vantung mopawi a sem dingte, amaute talah ama min kigelh ding hi. Hih lai munah ama min, amaute talah ama min kigelh ding hi cih tak ciangin ah a vantung tungte i talah a min uh kigelh ding hi lo zaw in, hih Lai Siangtho mun pen kitelkhia kha thei maw? Tuate talah ama min a kigelh ciakciak, kigelh ciakciak cihna bel ah, Mangmuhna a lian 22 a neu, sorry, Mangmuhna a lian 22 a neu 4na ah amaute talah a cih pen a kigelh ding min pen tuuno Jesu min hi a. A iangna tuuno Jesu cihna a laimal a a kigelh lianlan ding na hi tuak lo zaw in, a cihnopna ah ci hi ve. A tawntung in ah amah i ngaihsun tawntung ding a, amah bek phawk in kinei tawntung ding hi. Hih Lai Siangtho mun pen Revelation ahih mah bangin ah pawlkhat hong telhak pian hi. Maw, tua manin ah tuni in ah hong kihilh cian gige khat, kei zong a thuk zaw ka tel khat hi ci mai ni. Tua hi in ah tua lai munah vantung tuuno mopawi ah a lut dingte i talah min kigelh ding pen, a tungte i min pen a talah a kigelh ding hi lo zaw in, tuuno Jesu min kigelh ding hi. Ahi hang kigelh ding cih tak ciangin ah hih bangin ah Jesu ci-a Z tawh kipan a ki-at ding na hi lo zaw in, a cihnopna ah ngaihsut dang mahmah om nawn lo ding, Jesu bek kingaihsun tawntung ding, na dang peuhmah kiphawk lo dingin Tuuno Jesu bek phawk tawntung a kinei ding inah vantung i cih pen nuam mahmah ding hi cih lim hong lak hi. Tua manin tuni inah tua lampi pen, tua mun pen i tun nop a leh i leitung nuntakna ah tu mahmah a kipan inah i zuih toh ciatciat ding, tua hi leh bek vantung a tung thei ding hi hang ci-in ah tuni Wednesday i lesson inah hong hilh hi. Topa inah a kitel cian lote a kitel ding inah a Kha Siangtho inah hong hilh pil ta hen uh. Lungdam mahmah ei, nuam ing ei. Amen. Lungdam hang ei guai. I siate tungah nakpi tak lungdam hang. Inah tu-in comment sung piate tawmkhat en kik ni inah, Nancy Siyin in amen, siate tawh kimuh theih lungdam ci-in hong gen hi. Ko zong lungdam mahmah ung. Rosie Lun inah amen hong ci inah, Uapi in zong amen ci-in, Lianpi Thelna inah hello siate. Tuimui pan hong en ing ei, tha ngah ing ei, thupi lua lesson te ci, Tuimui pan nong et man ko zong lungdam mahmah ung. Lawm Piang inah zingpha maw siate, Topa thupha. SG pan hong ngai ing ei. SG pen koi tak teng ahi ta maw, Sing unau ai dia, koi tak teng ahi dia. Siapa Khai zong mu lo Singapore sawt maw? Singapore, ok. Singapore pan hi thei mah in ci, lungdam ei. Inah Sungpi Nu inah Siapa Khai zong muh loh sawt hong kihel thei kik lungdam hang ei ci ei, Siapa Khai zong na nui veva pah ei. In tua khit ciangin Rose San Lek inah amen, thupi lua ei maw ci inah, Nempi Nu inah zak nop ei siate ci inah, Sungpi Nu inah Sia Mung Tawng zong tuni kimu kha, Topa thupha ci, ken zong Topa thupha ci inah hong dawng kik ing ei, lungdam ei. Sungpi Nu in Nancy Siyin in amen ci inah, Zam Kung Tawi inah amen ci inah, Sian Hoih Nu, Pastor teng Topan hong zang semsem ta hen maw, hong cih man lungdam ung, Topan nang zong thupha hong pia ta hen. Tulaitak inah hong en pen 62 bang kipha inah, tua khit teh hong share sak pen 67 bang hi mawk ei, lungdam ei guai, hong share sak khempeuh tungah lungdam. In i vek inah hih nasepna ankuang umkhopna ma pang khawm toto lai ni, i biak Pasian inah khat ciat khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Halleluiah. Tuni inah online Sabbath School lesson pan inah kha nih sung ding Tapa Taimang pa tuni inah hong ciah kik ta ing ei. Puan thak le khedat thak hong pia un la, tuthau pen hong gawp uh. Inah Pasian hehpihna tawh i siapi teng i gen za nuam zaw hi mah taleng, amau zong World Cup en a hong kikhawm thei lo hi peuhmah lo inah Pasian thu mah genin a na buai tak ciang unah tuni kei zong kihel thei kik ka hih man inah hun hong pia, hong vaihawmsak Sia Mangpi tungah lungdam hang ei. Tuni Thursday ni lesson ding kumpah ziahziah ni inah a thulu pen hong pai in ci inah, tukal sungah i lesson i ci huam et kik tak ciang inah tulaitak i dinmun pen bang hiam cih leh i ngak laitak dinmun hi. Khatna, a nihna tua i ngak pen bang hiam cih leh nihveina hong pai kik ding, Jesu hong pai kik ding. Lai Siangtho sungah khatveina Jesu a masa bel hong paina le nihveina hong paina pen, nihvei hong paina pen tam kipulak zaw, kithupi gen zaw hi ci. A khatveina nangawn tangtung ahih leh nihvei hong pai ding bel nak tichia mahmah, tichia mahmah, bang hang hong pai ding pa kudai ngiat in zong ka hong pai kik ding hi cih pen hong gen ngiat hi. A thumna, i inn taktak tua ciang tung ta ding hi hang, nihveina hong pai ciang. US, Aussie, Europe i cihte pen i inn taktak hi nai loin i transit hi pan hi. A lina, tua Jesu hong pai a i inn taktak tawntung mun i tun tak ciangin tawntung munah bang khawng i sem tam maw cih lungngai ni hang. A thupi pen a ngana i vaipuak bang a le, i vaipuak pen mi khempeuh gumpa a dawn dingin kigingsak ding, ready sak ding. Tua hangin ah hong pai in ci hi. Ei bel i lawmten hong pai ta o ci pianin i va pai tak leh amah na man nai lo mawk, i heh suak peuhmah thei ahi maw? A hiang Jesu in bel hong pai o hong cih leh amah na ready khin lua kisa a, piaknop letsong khat na nei gige hi lai ahi ve. Tuni in zong nang le kei hong sam hi. Hong pai in. Mangpau in ah come. Come i cih pen a sau in Mangte in a gelh tak ciangin ah Children of Mother Earth ci-in ah, pianna leitung nu i tate aw, hong pai in, ci-a leitung mite hong sapna hi. Jesu in ah ama kiang i pai nadingin ah hong koici sap hiam cih tuni takin ah lungngai tek ni. Khatna, Lai Siangtho Mate lian 11 neu 28 ah, van gik pua a gim mite khempeuh aw, ci. Pawlkhat na gen lo in ah, van gik pua a gim mite khempeuh aw, ka kiangah bang ci, hong pai ta un, bang hong pia ding ci hiam cih leh, ta inn le sum le pai na ci masa kei ei. Tawldamna kong pia ding hi, ci. Rest, tawldamna kong pia ding hi. Inn sungah lumlum in bangmah sem ta kei leh a tawldam het lo tampi tak om hi. Ahi hang Jesu neite sungah tawldamna om ding hi cih pen, tua tawldamna hong pia nuam in ah Jesu in hong pai in, come, ci-in hong sam hiathiat hi. A nihna, Isaiah 55 neu 1 ah, no a dangtakte khempeuh aw. Lai Siangtho in khempeuh a cih ciang mi deidan het lo hi maw? Hong pai un, tui hong zuan un, hong pai un la, sum pia lo man nei loin bawngnawi le khuaizu lei un, ci. A khum mahmah na duh leh khuaizu dawn ding, a khum pha lo i duh leh bawngnawi, mate, i duh bangbang a yahta kim pia dingin ah hong zawn hi. A dangtakte zusai ah na pai un ci lo in ah, ama kiang zuat dingin ah Jesu in hong sam hi. A thumna, John a lian 6 a neu 44 ah, ka Pa thu ngai a, ama kiang a sin khempeuh, khempeuh vive hi Lai Siangtho mun pen, ka kiangah hong pai hi, ci. Hong pai in cih pen invitation, mate, sapna lai, invitation letter hi a, sap lohpi khawnga i va lut sangin, mate, kisuang takpi kei sam kei ven cih khat khawng tawh i kisuan tak loh nadingin Pasian in ah, Jesu in ah sapna lai hong pai in ci, sapna ngah pa hi ngei, sapna ngah nu hi ngei ci-a awmphosa i lut ding hong deih Jesu ahi hi. Kha Siangtho in zong Jesu hong pai kik ni dong pen nisimin Jesu beel dingin ah hong sam hi. Ama hong sapna pen lungsim kiniamkhiat takin ki-apna tawh i dawn thuk tak ciangin ah, eima kilawmna bangmah om het lo hi napi-in, ni tawm ni ciangin eimah hong phong kik ding cih theihna tawh i lung hong nuam mahmah ding hi, ci. Jesu in ah, kei kiang hong pai peuhmah bang ci ding ci hiam cih leh, ka hawlkhia kei ding hi, ci-in ah Johan lian 6 a neu 37 ah na gen hi. Jesu hotkhiatna sungah kikhawlkhawm thei dingin ah Kha Siangtho tawh pangkhawmin midangte zong zawn ding, sam ding hi hang. Kha Siangtho le Mo in zong hong pai ta in a ci uh hi, ci. A za mi in zong hong pai ta in ci ta hen, a dangtak mi hong pai hen la, a dawn nuam mi in nuntakna tui man pia loin hong dawn ta hen. Mangmuhna lian 22 a neu 17 ah zong sapna hong pia hi. Hih sapna pen a khawn khong hi a, hehpihna tawh hong kipia liuleu ahi hi. Eima nuntakna sungah ama sangin ah i lungsim, i ngaihsutnate le i kha tha, i thahatna khempeuh tawh amah i it ciangin tu laitakah i nunna le mailamah i nunna nangawn zong hong kilamdangsak ding, hong kikhelsak ding hi, change ding hi ci. Lai Siangtho kammal nunung pen sungah zong Jesu hong sapna kamciamna om in ah, kei ka hong pai taktak, ka hong pai baih taktak ding hi. Amen. Topa Jesu aw, hong pai ta in, ci-in ah Mangmuhna lian 22 a neu 20 ah na gen hi. Bangzah in a manlang tam? Mihing muhna pen pan ahih leh bel sihna sung zong mitsit suk hi-in ah, i hon kik, i hah kik lian le Khazih hong paisuk mu pah ding hi hang ci. I leitung nuntakna bangzah in bei baih cih ngaihsun hi leng, tua pen Jesu hong pai baih nading a naina hi pah lel hi. Thawhkik ni ciangin zong mihing lungsim sungah i ngaihsut masak pen dingin ah, ka laisai Topa hong pai baih mah ci ei cih ding ahi hi. Tu-in ahih leh Paul in ah, limlang sungah i et bang mialmuan kician mel lo hi. Tua ni ciang amah tawh maitang kimun kician sitset ding hi hang ci. Tu hun a dingin bel limlang bel hi mialmual nawn ken, kitel sitset mate, koi lai-ah mitnai om, tangsiat om cin. Ahi hang Paul te hun lai-a limlang pen sumngo khawng pen limlang a na zang uh ahih ciang amau a dingin kitel lo cin in. Ahi hang tu Jesu tawh kimuh tak ciang kitel mahmah dingin, nang a dingin a sipa le a sawt loin hong pai kik ding pa tungah na kipumapna, upna a kipkho tawntung theih nadingin tu mahmah in thu ngen in ci. A masa hong pai in cih pen maw, Jesu hong sapna aw nem hi a, a nihna hong pai in cih pen ei thu um mite in ready ta ung ei, man khin ta ung ei, Topa Jesu aw, hong pai ta in cihna hi. Tua a cikim thei tek dingin ah thungai mi khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Lungdam mah siate, minute a om sung tengah Friday ni a, a hatthotna quotation te en suk ni in ah. Tua i lut ma-in tuni-in a tawpna Sia Kham, Sia Pa Khai hong gen, hong pai in ci-a hong sampa pen nang hong it mahmah pa, nang na nuntak nadinga a it, a nuntakna hong pia pa ahih lam tel leng bang hang pai ngam loh nading om ding hiam mate. Hong it mahmah hi. Tua bek tham loin, hong it bek hi loin, leitung vantung a bawlpa, a neipa hi a, amah nei zen leng bang patau nawn peuhmah ding hiam? Amah nei zen leng. Ahih manin ah, ka gei-ah tui a duhte hong pai un a cipa, nuntakna tui a neipa hi a, ka gei-ah hong pai un, tawldamna hong pia ding hing a cipa, amah a tawldampa hi, ama sungah lungkhamna om lo hi, lungnopna, lungdaihna tawh kidim hi. Ahih leh u le naute ngaihsun pak dih ni hi a, tu laitakin Jerusalem ah, Bethlehem ah Jesu taktak om henla, amah tawh a kimu peuhpeuh tawntung nuntakna pia pahpah ding ci hi zenzen leh, i omna i gam tek panin leitawi liangin i pai tam? Ahih kei leh damna pia ding, AIDS, ahih kei leh cancer natna pia ding, damsak ding ci leh i pai tam mate. A zenzenin tawntung nuntakna pia ding ci leh i pai tam? Mi tampi pai kha ding hi hang, kei zong pai nuam ing. Ahi zongin kamsangnu in leitungah Jesu om leh ama khephung a pai nuam ing a cih bangmah in ah, tuni-in tua Jesu i lunggulh kha hiam? I lunggulh leh tu laitakin ei tawh amah omkhawm hi. Jerusalem pai kul lo hi. In tu lianin ah Topa ei tawh omkhawm thei hi. In kamsangnu in bang na ci at hiam cih leh, a thupi mahmah khat sim dih ni. Pasian thu tawh kivakin Khazih biakna i san kei peuhmah leh Pasian khuapi sungah a lut dingte lakah i min kihel lo ding hi ci hi. Cihnopna, Pasian biakna, religion of Christ, Pasian hong bawlsak biakna, Jesu Khrist tawh a kibawl ahi, leitung piancil pek pana kipan ahi Jesu biakna sungah Lai Siangtho Pasian kammal tawh a kivak lote pen tawntung nuntakna sungah lut zo lo ding hi. Leitung an bek ne-in leitung nate theihna le duhna sung bekah a khanto, a kikhantosakte vantung zumpi ah kilawmna nei lo dinga, vantung khempeuh ki-ukna sungah a siangthona zong nuamsa lo ding uh hi, ci hi. In leitung vai bek tawh i kivak leh vantung zong ei a ding nuam tuan lo ding, nuamsa lo dingte Topa in hong la lo ding hi. In tua ciang a zomah bang na ci gen hiam cih leh, leitungah minam, leitungah tua ciangin tua minamte in ci, vantungah paito ding minam khat a kipai ding hi. Tua hunte a mang a kang a vom ci bang, a mel a hoih deuh hoih lo deuh cih khawng om lo ding a, minam khat a vantungah kipaito ding hi. Tua vantung i tun ciang vantung thukham lo buang a dang thukham om nawn lo ding hi. Vantung thukham zang khawm ding hi hang. Tu laitaka vantung thukham a deih lote pa lo kha thei ding hi. In Sabbath tangte ciang hehpih mahmahte bang ngaihsut huai hi, ngaihsut phat huai zaw hi. Lungdamna vive hi dinga, innkuan kigawm khawm kik dinga, phatna le lungdamna puanpak kisilh ding hi. In Topa Jesu in hong tangko ding thu a lian mahmah thu khat pen bang hiam cih leh, mawhna om nawn lo hi, sihna om nawn lo hi, ci-in Jesu in mipi mai-ah hong tangko ta ding hi. Bangzah ta nop ding hiam? Leitungah i buai pen mawhna hang hi. Mawhna hanga natna, sihna, kitotna, kilem lohna, thusia lasia a dim hi. In tua khempeuh om nawn lo ding, Jesu in hong tangko ding hi ci hi. In tua munah a pai tek ding in tuni i lesson in hong hanthawn a, i siate khempeuh in tua vive hong genpih ahi hi. Tua ahih manin tuni a za ngai khempeuh le a gen siate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. In hun minute 2 ngah hang ei guai, minute 2 sungah behlap nop om kha hia siate? Ya, ka thangah khat hong gen ning i lesson tungtawn panin ah. Jacob in ah a upa, a sanggampa Esau, Jacob in a kihtak mahmah a u tawh a kimuh ma-in ah Pasian tawh na kimu masa ahih manin a u tawh a kimuh ciangin zong bailem pah hi. Pasian in Jacob a hehpih mah bangin Esau in zong Jacob a hehpihna thu na kizom hi. Jacob in a u Esau a muh ciangin bang ci hiam cih leh, na mai ka muh ciangin Pasian mai mu mah bang ka hi, ci-in ah Piancil lian 33 a neu 10 ah na kician. Tua kampau in Esau lungsim nemsak hi, ci-in ah hong gen hi. Pasian tawh i kilemkikna in ah a sanggampa Esau tawh zong hong kilemkiksak hi. Tua pen Pasian ompihna muhna kawk hi cih tua hong hawmsawn nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. A dang e le, minute 1 om lai. Ken mal khat hong behlap ning ei. Leitungah, leitung nuntak khat sungah i nuntakpih ding, i zi ding ahi zong, i pasal ding, i neih ding mopawi pen lawp cihtaka lawp i hih leh tawntung nuntakna hong pia ding, a bei ngei lo a kip khuapi ah hoih taka kikholsa, eite hong ngak a, tua ding eite hong sam Topa tawh i kimuh ding pen bangzah takin lawphuai zaw kan ding hiam cih tua tuni-in ah kena i phawk ding deih ing. Topan thupha hong pia hen. Amen. Adam le Eva in mawhna sungah hong lut ma-in Topa maitang na mu a na kiho uh hi. Moses na lengin Topa mai i a lim le mel bek mu hi. Na ngen hi, a hiang Topan a elzang bek na lak hi. Tua ni tak ciangin Topa Jesu maitang tektek, Pasian maitang tektek mu ding hi hang. Tua ni pen bangzah ta nop ding hiam? Tua ni tak ciangin mihing sung pana khitui khempeuh, dah theihna khitui khempeuh Topa nong nulsak ding hi. Lungdam mahmah ei. Tua lai kihel tek dingin ah thu ngen ni maw in, tuni Sia Mung tawh hong kihel thei in, a sia teng lakah amah a cial ni, tawpna thu ngen dingin maw, lungdam hong kohsak ding Sia Mung tawh hong cial ni aw. In lungdam hang ei guai, thunget ma in ah, tuni ah hong share sak 88 bang pha to maw in ah, hong etsak zong semsem lungdam. Comment zong a tawpna lamte, Siapa Khai thugenna thangahna zong honkhat mu, amen zong tampi mu, kei man lungdam mahmah hong ci gen nuam ing. In vekpi-in lukun in thungetna khat nei khawm ni. Halleluiah, kote nuntakna hong nei ka biak uh Pa Pasian. Tuni Topa hih hun nunungah nangmah nong pai nading thute, ka lesson 13na sunga thute, kikupkhopnate ah nangmah nuamtakah nong zawhpih ka lung uh dam hi. A za ngai khempeuh thupha hong piaksak ta in, hih itna le veina tawh hong genkhia hun piang, hih takah thu hong gen ngiat siate khat ciat zong nangman thupha hong piaksak ta in. Topa aw, nangmah nih veina nong paina, nangmah kote a mopi bang nong pi ni ding ka ngaknate uh ah haksatna phukha zel ung, gentheihna phukha zel ung, damlohnate tawh omkha zel ung. Himahleh Topa tha hong guatsak inla, upna tawh nungta lametna a nei ngiat tanu tapa khat ciat hong hisak ta in. Tunin thu ngaite sung panin ah a pumpi lungsim kha damlohna a nei kha ka om uh leh Topa nangman tuate tawh damna thupha hong piaksak inla, nangma thakhauhna lawpnate nangma sungah omte hong ngahsak ciat ta in. Na khempeuh Topa nangma deihna bang hi ta hen. Gumpa Jesu Khrist min tawh lungdam ko in thu ngen hong ki-ap kik Pasian aw. Amen. Amen. Ai le, lungdam mahmah ei, vekpi in ah mai quarter thak ah, mai nipi ciang quarter thak ah lesson thak sin dingin vekpi in kimu kik ni. I omna khempeuh ah Topa'n hong ompih ciat ta hen. Shalom.